guys, Dia masa kita pada aja ya pak. Hello guys. Ini loh sih. Tapi sih kamu kalau tangi dong, kamu kalau tangi dong tak. Sih kamu kalau saya gari betul betul besar tuh biar biwan semua sih. Kamu kalau itu lagi. Kesini driver, buying kesini driver. Yang lo tahu nggak? Apa kan ini doll, friend, aneh. Gesung besar tuh ini sih kamu mana lagi nata? Thang lagi ya gari bay malah bay. Malah Kamu kalau lagi baling kotor betul juga lah, baling kotor betul juga lah. Bukan mana ya saya mana dia. Rice high kan. Oke, dorong naik nih sini. Tabuk ngke seng sok phai kya tanang voice record khai chong ga ke ang camera ro ma sa ani o sound ke ja camera ni sound no sa ang ro munyai video khai ju siung ka ba khorang sa phai lang li ya khorang sa tere ni dong siung ka ba jen rong na ni rok aram nang sa kala khorang kom bung jang an nei ang voice record khai chong ta ke tabuk ngke seng sok phai ka do ko Kakamuk khol ma jaga wa a location sok phai ka Kakamuk kholai jaga ke sam no ko phai ke iko banyak mi nama sono norok tondok pa kinara or dili sung sapai le yo agi bangor video kaisa ke tapon ke pukiri wa thangai tong ta Kakamuk khol khosana ni jaga pukiri wa thangai tong ayo ko tai musa ne kulu ko tong baba blogger sasta wala blogger sung ke baba ke ne video khalai tong ayo ko bai ba khayo ang ba khayo joto video khalai tong ayo ta sung ke ta ba excited ng Kakamuk khosana ba ke ngai ke apa nanti aku Kakamuk khosana dikit thanglai tanglai ta ekdom la tong thok tok jaga ba naila jaga ba ekdom tong thok tok sungje tong ma jaga hanga ke om hai rok ke kheta awar rok ke ke sungora phai tok tok tong ta ke yor na Kakamuk khosana puila ka ang wasuk tong o jaga se sung Kakamuk khosana ni ingkana hne ja tuh kisi sawo sing kana hne wasuk jong ta puila ka obasi miste pukiri no gunga ke o jung ta ku khosana nai mane oba hanga ka ang tis no khoya ta ba shono ko phai ke sung tam sanai ko tam sanai nokla jaramang phaija gota gaba ge yang tong mani saimiya Kakamuk khosana ni phanya ni thangla ni sab ka phakya phaiman la opukir kran nu gunya wana thangka opukir kran no baisi saimali na opukir kran no sebo ka opukir wa tong de khola haikena ne wasu tong tangka hailati santiya ayang ko takasi tong ta or se khola hane to phayo ta ga su tabuk thangla sinai khosana ba ge ta je samung na khanya hane phaima ba opona khailai sinai phat khosai khosai thana hane ne tani ka sal thanglai jongo tabuk ta moi jongo sakti ta moi jong khana ta tu stabule horong ngum ka bhai ba ka dati horong ngum mane sakti o sin ka ba khosate horong thanai hane aba ge dati khosana thanglai jong jang ga sung na hare khosana ba ge ri thoi ke kalai jak ni sai jang lai ta ga tabuk su thanglai sinai tui ba asuk ko kutu khunu wa su tong mane asuk kuthui ase yakong tola joros ke sung ta bang plai ke do khosalanya ba ge so enjoy kajian video na khi cảm bốc hòn này đâu xí khăn này xí là sao ra cái hai chín giờ đó bố sự để mà nó mai ya tem mà sắp là cả xử lý lom rồi mẹ asuke se kamu kholai mani horong lai kya nadi busur tandra gon darang lai kya horong lai mani naje dang na phunu meja sung busuk man kha asuka horong i poncha se kholai kya nga ke busuk man kha norok naji ta ko naji ule busuk man kha nadi sini asuka hor nge khol mani sung busuk man kha naje muti man kha Kasuman kata, heda, zona padiksa tik tongwa,
hari hor nang bai kha hanya puila pura ang asa expect khai mi ya asung mana na hanai puila pura kolsa se mano do ga sengle failo sengle sinai na mamu ni le mani ola kholte asupang khabla pangkha nào nó xong mà phần này cho ăn áo bộ bài trà này áo bộ nó phần này hingga ke tini hingga ang bono caya do kana sesa nai ang bono koi fol bai cha nai ke ne nyai bo ma sing sini ang chak koi fol bai cha na mu songani ani no ba ang koi fol no ka thang puro kha ke to phai man ta ya bo kak mu bai cha na mu songani ne tini kak mu khosel le ta hingga ke bo nang koi fol bai cha nai ka hingga na rak tam sanai hakna na rak joy cái này trong anh video nó ăn xong mà bớt rót tập phần được này như rọc nó thì ní trái khả năng này cái hay phần continue này good morning cho ta nó hưng cái 이거 tin sẽ xong này sẽ nó cái ta bốc phun gang xong này bà cái coi phật khu cái nhạc coi phật với các một cha nó một trong bên bọn mà sinh simia finally tin sẽ massage này à bagi onek excited nó đặc cha nó bagi cha cái yang Kakamuk obengge suinya kabani rok thangine pura itom na bini on moila ro joto no bai sukage ro kata angka bra asu moila sukang maya de sukang maya ro no ka kita ro khora angka bai no thangi kesung ko sui pheke na no ma kana hai pena bana ta sang som ba supinai inke tabuk ang mui sukang boxai ri nai hinai iko mosora uitang mosora unyai sudu koi fala sing sekang songgor nai beteria karenya songnai chapana hor terus sagaroi tabu bera maro joto noro daira nai bera maro gronya ni songgor nai chang bono hake agi hingga ka ang koi fol muinyo thui songjagota apuro agi khe ringya bageda getabu songte bahai ke thok thoya joto no saiman kha agi ni saune saiman thagata borro khanyo somang tongkhake ringai thangota je kono samung no getabu ang bom agi ni sai onek tabuk ke songna rangi thangti ka puta hanga ke tabuk ka buna betiri yawi song tang betiri song puru hanga ke hai ti plem ni thokya ngota ekdom no koi fol mui song ka ta ang hanga ke ama song ni mui rok tai nana song ni agi song nok bara tong puro nana song hanga ke mane nana mui kas ka thongjo go nana hanga ka song na rang bula hanga ke sini mui ke ekdom thokya sing la fara kam serai sing ka ba song na ring ta hanga ka ba apur sida nana ni mui thojang mani nana ba hakena song na ta bunya su thogo sing ka ba sia ba hanya tui song la yu ka ba Hingga tabung ke masora ban pore hingga ke ang bera maro grana bera masui grana hingga ikan bera ma tolma jaga saya na je besuk jorte mar ani bera ma tolma jaga ladu samani tam sana ladu saman mananya wais khaya na halisang ius khayo ius aska mar narwa ladu sakake takhi bidi am hanya ta ladani bokhong no ngoro bera marok ton mano akar no to mano ta angka khibiya ta ekdom no joto mananya na ang wes khaya joto use khayo gang ta bera mari jongo angka kisa bera ma kolom jana jan bera ma kom angka ta amjani mui sharam nang jagya angke bera ma angka satta rakha ang suidi rakha angka ta buka box sai khai ko na sino noiman khana ekdom na thas ke box rakha horkom kheri monang hake song naita angka ta buk sako bari kolobri nai bari kolobri pura horkom ke toni nai ta gayang go gani kak mung ta se supi nai khikrok ta nai ta se supi nai ta buna somba suna ekdam tib kchung khai nai glass nai ta khai nai gang ta bo ika moi bok saman pore hinggang Kakamuk ta se suna ba nai somri rekha mona ta se chakru bunyai kahama ke suna ni bagai ani som kan dakten papa yo ta ke Kakamuk ta ke ekdom Kakamuk na ang som ba suma bagai dakti som pa yo ani gani ekdom na tabung ke subakya som ba subakya ekdom chakru ba ke kaham khai tabung ke chung khai nai ke tabung ke khikrok tan grana khikrok tan nai
muirana bagi ja hangke iko khikrok tani tongo o chako bai ekdom khikrok tani aram nango ekdom no tei da bai hingke ang tani aram nangjakya chako bai hingke ekdom aram nang sugo haibano o je ani yago tongmani o da hai o chako ta ekdom no tamsane tan thuma mar ekdom bungma bo mar ta hingka ke ta kaisa ang kakamuk khikrok tanani kosto nangjago da hingka ke da bai bagi ja tabe ke kosto nanglia je from hai chako paima theki ta kaisa sorta bai ba aram nango ekdom no kakamuk khikrok tani hingke sorta bai agi khan nango tang korle sungtong tongmo jagole sorta kiri hingke ba tani maya hingke omhai paima bagui belai kheno easy wngkha ta aram nangkha kakamuk rok chanani kunu wana nanglaya ta ekdom no chanani aram nangkha ui abole tamjani ta hari kogos thawachu bahai bangan akha kena rok bahai nangjak ya ani video motamoti odik jora sopai kha mi hingka ke songlia tangai hingke kakamuk rok kwbana nanggola ang already sajokla oke tini se ang siu tang mia kakamuk khajagoi tamangkha bokrok mi hinmani ta sachidi tola nasikini bokrok upamani babe khosamani babe bokrok mi hinmani kwpatui singsiu pura ekdom no mai rok bo tangui maya mai rok bori maya bokrok ang tola hai ke bokrok bo nasigui maya tangai jen bokrok mi hino bokrok kisa agi chwrai kwkalaimani bagui ja kisa dos bo wngkha doctor bo naijakle angkha bakrok tabuk hingka ke ekdom no tola nakhwlaikhe kwpan mai bisi tongmaya hai ke bokrok mi hinma ekdom asko speak ko tali tongjabo ang kaisa no jabo tabuk kubanyan tambanyan delai tabuk hingka ke ang kakamuk ni sinai ani muiyo sinai sini no sinai jabo bo mungto ekloge mola siksa abali ar yak lomani hingka ke ang norok no ani mui songbai painai phunuknani kokta chapro phunukma kok pogoi thangkha taboso muchunmani ribo ang video kaisa ke honai ka ani mui kakamuk mui chai paikha ang mai muisa kha norok no chama rok bo phunukliya ta ekdom thok sukha ni mui tini ni ekdom no tasting suka salok ba sukham ta yaba sa tongthogoi tongo ta salok hamya bagui yango khe tini lamsok kiting chini lamsok naithok hingke chwrai bwsarok bai thanglai tonglaio chwng tabo salok kaham bwla ekdom no mane sal thanda wngoi tongo bagui ta hingke ani tini ni video no ang ani tini ni vlog no ang asukano mwthak sinai norok bai next video o haino hai malai phinai tai jotono no sari kaham tata bye bye nahari nokha ekdom marungjak watui watui waiatui.